Mari Alkatiri sei la obriga wainhira membru FALINTIL reformadu sira lakohi fila ba Fretilin. Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona lei reforma ba membru FALINTIL sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela knaar iha instituisaun F-FDTL, hodi dignifika membru hirak ne'e wainhira tama ona ba idade reforma. Relasiona ho lei reforma ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, liuhusi konferénsia ba imprensa iha rezidénsia eis-titulares Farol, Tersa ne'e hateten, maske veteranu FALINTIL sira sei reforma, membru F-FDTL sei kontinua tane valór no prinsípiu FALINTIL nian, hodi defende nafatin povu ba moris hakmatek. Tanba ne'e, nia parte husu ba membru FALINTIL hirak ne'ebé atu reforma, bele fila fali ba knua Fretilin, maibé Alkatiri mós la obriga, wainhira membru sira deside lakohi fila ka hakarak integra an ba fatin seluk. Agora ha'u rona katak barak atu ba reforma ona. Prezidente Lú hatete ona, ha'u, ne'e? Se hanoin katak sira-nia uma lista mak Fretilin, odamatan nakloke. Mas demokrasia, tempu demokrasia, bele buka dalan seluk. Mas se hanoin uma lista mak Fretilin, odamatan nakloke. Mari Alkatiri rekoñese FALINTIL nia luta dezde tempu okupasaun to'o ohin loron, defende povu to'o hetan autodeterminasaun. Nune'e Alkatiri kontinua husu jerasaun foun sira, liuliu membru F-FDTL, atu kontinua mantein espíritu FALINTIL nian, wainhira membru veteranu sira reforma ona. Tempu formasaun agora ne'e, formasaun ba sira regulár, mas tenke valores patriótikus ne'e tenke iha nafatin. Ne'e dehan saida? F-FDTL, ou F-FDTL, ita la harii para atu kontra povu. Mas ba atu proteje povu. Polísia, ita la harii para atu halo opresaun ba povu. Maibé atu proteje povu. Mas depende polítika saida ema ida ukun-na'in nian, ema ke ukun nian. Agora, uza polísia, uza forsas kontra fali ema kiak, ne'e mak ha'u la konkorda, la konkorda. Antes ne'e, Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, relata ona katak veteranu ativu sira ne'ebé sei hala'o funsaun iha instituisaun F-FDTL hamutuk 80 mak atu reforma iha ámbitu komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.